Hey, salut tout le monde, bienvenue sur la chaîne. Aujourd'hui, on va aller unboxer Dicethrone Adventures, donc un Kickstarter que je viens juste de recevoir. Dicethrone Adventures, ça se joue en solo ou en coop de 1 à 4 joueurs, ce qui est différent de la saison 1 et 2 de Dicethrone que je vous montre à l'instant. La saison 1 et 2, ça se joue de 2 à 6 joueurs, donc il n'y a pas de solo. Ici, on a Season 1 Reroll. Ils ont refait le package un peu pour que ce soit de la même qualité là, que la saison 2 qui avait changé. Puis, dans ce jeu-là, ben, il y a plusieurs personnages qu'on peut jouer avec. Ils ont chacun leurs habilités spéciales. C'est super, super cool. Puis, dans la saison 2, ça c'est saison 1. Saison 2 que j'ai ici, même chose. Ils ont introduit une panoplie de personnages encore une fois. Puis là, avec Dicethrone Adventures, bien, on peut aller chercher n'importe quel de ces personnages-là, de 1 à 4 personnages, puis on peut les jouer en solo, en aventure dans le fond. Fait que, on tasse ça, puis on va aller voir. Fait qu'on vient de Dicethrone Adventures. Ouais, c'est ça. Fait que, on choisit un personnage, puis là, ou plusieurs personnages, puis on va vraiment avoir un monde. On va commencer sur une espèce de portail avec une tuile, puis le monde va se découvrir à force qu'on avance. Fait que chaque fois qu'on joue, ça va être un peu différent. Un peu, je sais pas si vous avez connu le jeu Mistfall. C'était pas vraiment un gros hit, c'est un petit peu compliqué à jouer, mais ça me fait penser à ça vraiment d'aller d'une tuile à l'autre puis se promener. Même Maximum Apocalypse, c'est un petit peu comme ça que tu te promènes de tuile en tuile, tu découvres où tu t'en vas à fur et à mesure. Fait que essentiellement, on choisit un des héros de Dicethrone. Il n'y en a pas qui viennent à ce jeu-là, si je ne me trompe pas. Là. Ça prend vraiment à avoir le jeu saison 1 et 2. Ça, c'est une extension. Puis, une fois qu'on a choisi notre personnage, bien, on peut aller faire l'histoire. Puis, on va acquérir des items et notre héros va devenir de plus en plus puissant à force de progresser dans l'histoire. Puis, éventuellement, à la fin de ce jeu-ci, de la partie, il va y avoir un boss ultime à vaincre. Puis, si on est capable de vaincre le boss ultime, ça dit que ça va unlocker des éléments legacy, mais non destructifs. Ok, c'est non destructif, donc vous n'avez rien à briser dans le jeu. Fait que, allons voir immédiatement le contenu. Côté de boîte, rien de spécial, là, c'est comme les autres. J'aime vraiment les couleurs, c'est tellement vif. C'est côté artistique, très le fun. Ok, fait que, allons voir ensemble qu'est-ce qu'il y a là-dedans. Ok, fait qu'on a le manuel ici, qui il est vraiment mince, on parle de 16 pages. On fait un survol rapide de qu'est-ce qu'il y a là-dedans. Ça a l'air qu'un tray pour les tokens, toujours le fun d'en avoir un. Wow, belle présentation de jeu, regardez ça. Phénoménal. Phénoménal. Ça, c'est vraiment les planches de personnages qu'on a dans la saison 1 ou 2 et 2. Ça explique comment ça fonctionne avec les tuiles. Il va y avoir des coffres au trésor ici qu'on peut aller ouvrir pour trouver du loot. Ouais, j'aime vraiment, vraiment le livre d'instruction. Ça a l'air d'être bien, bien, bien séparé. Bien expliqué. Boss Battle. Conclusion, loot cards. Ouais, ouais. Je suis un fan de ce livre d'instruction-là. On a un card caddy, une espèce d'affaire pour avoir toutes nos cartes, là. Puis en arrière, toujours le fun d'avoir les effets et les tokens tout à un endroit. Fait qu'on peut mettre ça sur le côté puis jouer avec. Vraiment nice. Qu'est-ce qu'on a ici? Campaign Scoring Sheet. Ça semble être la même chose des deux côtés. J'imagine Photocopy ou Board Games Geek va avoir des copies de ça. Essentiellement, nom de l'équipe, les joueurs, les héros, les sessions qu'ils ont joué, les saves, le gold et tout, les progression score. Donc, pas mal cool d'être capable de suivre notre campagne avec des choses comme ça. Playing Style, Dicethrone Adventures Miniatures. Begin your adventures at shop.dicethrone.com. Ouais, c'est ça. Il y a des miniatures pour le jeu. Sinon, c'est des standees. Je me rappelle pas si dans mes versions j'ai des standees ou des miniatures. Je pense que j'ai juste les standees. Je me trompe pas, le prix des miniatures. Ils sont belles les miniatures, là. Je pense qu'ils sont un peu dispendieuses. Mais je vais aller voir, je me rappelle même pas qu'est-ce que j'ai acheté. Fait que panoplie de tokens ici. Avec les standees. Punchboard d'une bonne épaisseur, là. On est good avec ça. Très belle couleur. Tous les différents personnages, là. Nice.
Alright. Ensuite, on a le tray pour les tokens. Plastique quand même rigide, c'est pas pire. Avec des indentations pour que les tokens ils restent droits. Là. Vraiment, vraiment cool d'avoir une affaire de même avec une petite protection en haut comme ça pour pas que ça bouge. Vraiment, vraiment, vraiment cool. Ensuite, on a cette grosse boîte-là. Dicethrone sur le côté. Là-dedans, on a un paquet de dés. Des beaux dés quand même. On a des roulettes de vie. Combat points. Health. Combat points encore. Health. Je sais pas si c'est par personnage. Il y a peut-être des personnages qui viennent avec le jeu, je suis pas sûr. Fait que une roulette par personnage, puis encore une fois, des indentations dans le fond pour que ça reste droit. Fait que vraiment bien fait. Des petits standees en plastique là, pour les tokens. J'aime ça qu'il y a une belle imprimée là, dans le plastique, c'est cool, ça fait une belle finition. Qu'est-ce qu'on a ici? Une autre boîte. Oh, ouais, pesante, celle-là doit avoir des cartes. Encore une fois, même plastique. Là, on a des cartes ici. Elles ne sont pas vraiment épaisses, là, mais quand même un beau carton. Belle couleur vive. Fait que Comment Rare Epic Legendary, j'imagine que c'est une espèce de magasin. Ça dit Sell Cards for 5. Identify. Peut-être qu'il faut aller identifier nos items qu'on trouve parce qu'on ne sait pas c'est quoi un peu la Diablo. C'est une belle mécanique, ça. Les prix des items qu'on peut acheter, j'imagine. Fait que peut-être c'est pour ça qu'avec le campaign score sheet, tu gardes ton argent de quête en quête. Peut-être que tu peux aller décider de t'acheter des affaires en cours de route. Ça pourrait être trippant. Petite histoire dans le du lore en arrière, en quoi qui explique c'est quoi le store. Hello, my name is Rosella. Fait que ici, c'est quoi le loot? T'as des coffres au trésor, puis t'as des chiffres. Je sais pas qu'est-ce que ça veut dire. Unidentified. Ils sont pas identifiés. Ça dit qu'est-ce que tu trouves, j'imagine, dans les coffres au trésor. Puis qu'est-ce que les boss ils vont dropper aussi. Ok, cool. Fait que ici, on a le Barbarian. Fallen Barbarian. AI Rules. Concussion Stun. Ça, c'est-tu des personnages qu'on peut jouer ou c'est des héros? C'est peut-être des héros qu'on peut jouer. Le Mad King. C'est peut-être des différents boss aussi, je suis pas sûr. Le Fallen Monk. Le Fallen Barbarian puis le Fallen Gunslinger. D'après moi, c'est des boss parce que ça fait penser. Je pense que c'est les personnages qu'on peut jouer dans le jeu. Comme il y a le Gunslinger, ça c'est le Fallen Gunslinger. Ça doit être des boss. Fait que plusieurs options. Mad King avec qu'est-ce qu'ils font en arrière. C'est vraiment, vraiment des beaux cartons. Belle qualité, belle couleur. J'adore ça, j'adore ça. Ici, ils ont leur tray. Alors, peut-être qu'on peut jouer avec finalement, ou peut-être c'est vraiment le board pour le boss. Je pourrais pas vous le dire. Je vais lire le manuel, là, puis quand on joue une partie, on le verra bien. Fait qu'encore une fois, plusieurs habiletés, là, dépendant des dés qu'on peut rouler. Vraiment, vraiment belle présentation. Carton très épais. Phénoménal. Vraiment une belle job. On a le Gunslinger. Avec ses habiletés à lui. Le Fallen Monk. Et puis, le Mad King. Vraiment, vraiment, vraiment de la bonne qualité. Ça, là, c'est vraiment, vraiment cool. Alright. Next, qu'est-ce qu'on a dans la boîte? On ferme ça. C'est vraiment, vraiment des boîtiers là, de bonne qualité. Là, ils appellent ça le Card Caddy. C'est vraiment, vraiment big, là. Et on a même du carton en dessous pour pas que ça brise en transit. C'est vraiment, vraiment nice. Finalement, peut-être que je devais le garder pour pas que ça bouge. Fait qu'est-ce qu'on a là-dedans? On va aller l'ouvrir. Encore une fois, indentation dans le plastique dicethrone Adventures. Belle touch. Puis un paquet de tuiles. Legacy Pack B, do not open until instructed. Fait qu'on n'ouvre pas ça tout de suite. Ça va rajouter des tuiles par contre. Paquet de tuiles ici. On va l'ouvrir. On va aller voir que ça a l'air.
Bon, on va aller voir l'endo. Il semble avoir des numéros. Fait que peut-être que les différentes parties dans la campagne vont nous instruire de prendre quelques différents numéros, comme 1, 2 ou 3. Si on va en avoir une au hasard, on a Solar Flare. Discard one positive status effect, gain blind. Desert of Salt. Spawn, ça doit être spawn un monstre. Alternatively, roll un dé. En spawn 1 à 3, spawn un bleu. En 4-6, gain gold. Fait que toutes sortes de choses de même qui vont se produire avec les tuiles qu'on va visiter. Ça, c'est le boss portal, ok. Ça doit être où qu'on commence. Crimson Sands, it begins. Fait que plusieurs tuiles, comme vous voyez, là, il y a quand même des belles illustrations sur les tuiles. Ok. On va en voir quelques-unes comme ça, là. Oh, s'il y en a des jaunes, ok. Le Black Market, le Dragon's Den, la Valley of Bones, The Depths, Twisted Forest, Castle. Je ne regarde pas tout, là, mais on va en regarder quelques-unes. Le Subterrarium. Tu vois, c'est quand même des belles tuiles. Emerald Islands. Fait que ça va être le fun d'avoir plusieurs options. Il y en a vraiment beaucoup, là. Regardez ça, là. Ça va vraiment être le fun d'avoir des endroits différents à aller explorer. Legacy Pack, on dit qu'il va en avoir plus, mais ça dit sûrement, après avoir battu le boss une fois, on va unlocker ça. Là, ici, qu'est-ce qu'on a? Ben les séparateurs. Vraiment nice. Dicethrone, les loot. Epic, Legendary. Fait que participe. Other cards, puis là, les cartes des différents boss. Vraiment nice, belle touch, beau carton, de bonne qualité. Donc, on met ça là. Ici, on a un paquet de cartes. On va les ouvrir pour aller voir. Hey, c'est vraiment nice le fini. Il y a une espèce de foil là-dessus. Regardez ça. Wow! C'est vraiment cool, là. Regardez ça. Vraiment nice. Wow! Blood Pack. Falcon. Hey, les cartes sont écœurantes. Elles sont pas toutes comme ça, là, mais il y en a quelques-unes, là. Regardez, Treasure Hunter Cat. Wow! Phénoménal. Empower 2 Attack Modifier. C'est quoi? C'est des upgrades qu'on peut pogner, ça. Regenerating Orb. Peut-être des items. Bye-bye Cat. Remove up to 4 status effect tokens from a chosen player. C'est peut-être des health potions, des choses qu'on peut trouver. Golden Crown, ouais, ça a l'air d'être ça, des items. When rolling a loot die, you may choose to reroll it one time. Regenerating Orb 3. C'est tout le même endo. Ouais, l'endo, il est tout pareil. Fait que quand même un paquet de cartes, là, c'est pas le stock qui manque dans ce jeu-là. Là. Strength Serum, Triple Up, Life Tunnel, les Orbs encore, Try It Again Cat, Twice as Wild, des boots, ça semble être aussi des habilités. Là. On met ça là pour l'instant. Dicethrone Adventures, un autre paquet ici. Ça sent. Oh, c'est ça, c'est peut-être les items en tant que tel. Ça, c'est. Non, c'est tout bleu. Ok, j'ai aucune idée c'est quoi. Donc on va en ouvrir un. Refresh Coffers, Royal Influence, King King's Hand, and Shout, Pierce, Skull Bash. Ça semble être le deck, je pense, pour le Warrior King. Ouais, c'est ça, c'est le deck pour le Fallen Barbarian. Le Mad King a son propre deck. Regardez, l'endo, là, il est spécifique au boss. Ça, c'est vraiment les cartes des boss de ces personnages-là. J'imagine que c'est des boss. Là. Fait qu'eux, ils ont leur propre carte comme ça. Là. Vraiment cool. Fait que j'ouvre pas les autres, mais ça va être le même style, ok? Ensuite, en dessous, ici, on a quelque chose, là. Ça vient vraiment boss versus boss. Bon, boss battle, turn order, ça semble être des aides-mémoire, là. Ouais, c'est ça. King's Hand. Boss versus boss. Portal Crawl, Turn Orders. Fait que c'est ça. C'est vraiment l'ordre des tours, comment jouer. Puis ensuite, les boss de l'autre côté. Ça, c'est quoi? Normal Difficulty, Scenario Score 20, Veteran Difficulty. Fait que ça change on peut changer la difficulté du jeu. Vraiment cool. C'est toujours le fun. Un peu comme dans le dernier unbox qu'on a regardé là, avec pardon, Explore It. Legacy Pack D, on ne touche pas ça. Ce qu'on a là-dedans.
Legacy Pack C, fait qu'un paquet de cartes qu'on va ouvrir à force de jouer. Legacy Pack A, c'est toujours le fun d'avoir des choses Legacy. Hein? Ici, qu'est-ce qu'on a? On a un séparateur pour des scénarios. Ça dit Minions ici. Paquet de cartes, ça sûrement. Oh, ça a l'air d'être les missions. Fait que différentes couleurs. 4, 3, ça doit être les actes. 2, 1. Ça va ici comme ça. Des beaux séparateurs bonne qualité. Puis un paquet de cartes comme ça. Fait qu'on va aller voir. On va commencer avec celle-là. Si on va voir là en dos, là, on a 4, on a 1, on a 3, puis on a 2 ici. C'est là qui ne sont pas en ordre. On va arranger ça. Et voilà. Puis on va voir qu'est-ce que c'est ça. Oh wow! Belle carte là. Lizardman. Ça doit être des genres de monstres qu'on peut se combattre contre. Des monstres de niveau 1. Shisho Oni. Fait-tu quoi? On va regarder de l'autre côté. Là, ça va aller mieux. Qu'est-ce qu'on a? Ça, c'est des 4. Corrupted Rogue. On va voir quelques-uns. Blackroot Elf. Soulless Bandit. Les Drag Beast. Des Satyr. Wandering Ronin. Boulder. Moi, j'aime vraiment le look artistique, un petit peu cartoon. J'aime bien ça. Des Street Rats. Fait qu'un paquet d'affaires qu'on va vraiment rencontrer, là, des minions durant la partie, c'est pas le type qui manque. Il y en a vraiment, vraiment beaucoup. Fait, ça va vraiment garder les choses variées. Ça va être vraiment cool. Puis ensuite, on a ça ici. Ça semble être vraiment le layout des... voyons. Ça semble être le layout des quests. Fait qu'on a 8, 7, 6, 5. Ça doit être le level 3, 2, 1. Donc, on va voir ici, 1, ça dit Portal Crawl, donc un setup de tuiles. Donc, les tuiles niveau 1, c'est pour ça qu'on est niveau 2, 3. La tuile du boss là-bas, Portal, on commence au centre. Fait qu'on peut aller de la direction qu'on veut. Les dés ici, je ne sais pas ce que ça veut dire. Les salves, ça semble être déjà une potion qu'on peut utiliser. Hero Setup, 1 à 4 players. On choisit, dépendant du nombre de joueurs, on a plus ou moins de vie. Donc, on peut vraiment jouer avec un personnage seulement, ce qui est toujours le fun quand on joue solo. Si on ne veut pas trop avoir de mains à gérer. Peut-être un petit peu moins de synergie, par exemple, mais c'est toujours le fun quand même. 35 de vie, blablabla. Starting Gold aussi. On a plus de gold si on joue solo. Conclusion, ça dit comment on peut gagner. Open Victory, qu'est-ce qui se passe. King's Hand Token, fait que ça explique vraiment comment jouer chaque scénario, puis ça continue comme ça. Boss Battle, Fallen Barbarian, quand on est rendu ici, ça continue. Là, on va avoir le Fallen Gunslinger, l'histoire continue. On va finalement se battre contre le Monk. Puis si on a passé au travers tout ça, ben on va finalement se rendre au combat contre le Mad King lui-même. Fait que quand même cool, genre d'effet campagne. Faut vraiment passer à travers tout. Paquet d'affaires Legacy qui va unlocker sûrement d'autres levels, peut-être des side quests. Ça a l'air d'être les mêmes dimensions de cartes. Peut-être des nouvelles habilités. J'ai aucune idée des nouvelles tuiles qu'on peut aller voir en plus. Fait que vraiment cool qu'il y a tellement de cartes et d'options avec ça. Fait que voilà, c'était le contenu de Dicethrone Adventures. Je vais passer à travers le livre d'instructions. J'ai vraiment hâte de l'essayer. J'adore les jeux dans ce type-là qu'il faut vraiment explorer. Puis bâtir notre personnage, puis essayer de vaincre des boss, puis tuer plein de minions, de petits monstres en route. Fait que sur la chaîne, bientôt tout le monde, j'espère vous voir là pour le rendez-vous. Sur ce, je vous remercie d'avoir été ici, puis on se reparle la prochaine fois. Ciao, ciao!